Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ginmando san bag-o nga DPWH Secretary nga ngatanan nga bidding ig-undang anay. Iginmando ni DPWH Secretary Vince Dizon an pagsuspende sa tanan nga bidding para sa mga proyekto san DPWH nga locally funded. Kasunod na gihapon ini sa ginhimo nga imbestigasyon sa mga anomalya sa flood control project sa nasod. "I will order today a pause to all bidding of locally funded projects nationwide," sigon kan Dizon. Aplikable an suspensyon sa tanan san bidding process locally sa national, regional ngan district offices. Panuyo san mando nga matagan sira san sadang nga panahon agod igripaso an mga yana nga proyekto ngan maglimpyo sa ahensya, subay na gihapon sa direktiba ni Pangulo Marcos. Use his own words. "The president doesn't want the people's money and projects to be thrown into the river again," siring san DPWH chief. Sumala pa, maglalaan siya san tubtob duha ka semana agod makagbutang san safeguard sa mga nasabi nga proseso. Ginsiguro naman ni Dizon nga duro-diretso an tanan san foreign assisted projects. 1.5 billion pesos flood control projects sa Albay diri nahikit-an san mga residente. Ginbibiniling na yana san mga residente san bungto san Libon, Albay, nga pirmi ginbabaha nga lugar sini nga probinsya, kun hain an mga igintindog nga mga flood control projects nga ginpunduhan daw san gobyerno sin masobra 1.5 billion pesos tumikan san tuig 2022 tubtob 2025. Napiritan bumaton sa usa nga okasyon si anay Libon Mayor ngan yana Provincial Board Member Wilfredo Das Maronilla, makalabay mapuno an iya FB page san mga pakiana san tawo bayan. Sa luyo san 1.5 billion pesos nga pondo sa flood control, padayon pa gihapon ginbabaha an ira bungto. Nakita daw san mga netizens sa lista sa sumbong sa Pangulo an dako nga pondo sa flood control projects, pero kaurusahon tungod kay pirmi lubog pa gihapon sira sa baha sugad sa naglabay nga Bagyo Christine. Sigon kan Maronilla, diri niya kaya bumaton tungod kay waray ini umagi sa LGU sadto. Angay an ginpapakianhan daw, mao an DPWH Third Engineering District Office tungod kay sira an implementing agency san proyekto nga ginpunduhan ni anay Congressman Fernando Cabredo. Amo adto aton news update, Gina Vilon, iyo tagnotisya. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon.